puer Kierf fir sech waarm ze maachen deet wierklech gutt. Moien, mäin Numm ass Laura an haut si mer beim AS Zolwer, de Basketsclub vun der Gemeng Suessem. De Club ass 1937 gegrënnt ginn a stell lech vir, deemools goufen d'Matcher op engem Sandterrain gespillt. Dat ass net ze gleewen. Elo huet dat alles e bësse geännert an haut fannen d'Matcher hei am Sporticus statt. Haut fir dësen Episod bei Move wäert d'Stéphanie eis begleeden. Laura, wat mëss du uewen? Komm erof, ech bréng der haut bäi wéi ee Basket spillt. Let's move! Stéphanie, säit wéini spills de Basket a wéini hues de ugefaangen hei zu Zolwer ze spillen? Ech spillen elo säit 22 Joer Basket. Ech hunn hei zu Zolwer ugefaangen, tëschenduerch sinn ech enke kuerz an en anere Club gaangen a lo spillen ech säit 4 Joer erëm hei zu Zolwer. Dir hutt wierklech e ganz ganz schéine Sall hei. Et ass awer eng Chance fir Iech hei ze spillen, oder net? Jo, mir hu wierklech Chance kënnen hei dräimol an der Woch an enger super schéiner Hal ze trainéieren, wou mer wierklech alles hunn. Jo, mécht wierklech Spaass hei ze spillen. Stéphanie, kanns de mer soen, wéi D'Saison grad ofleeft. Bass de zefridde mat de Resultaten? Mir sinn alleguerte super motivéiert a mir haten effektiv elo mol e gudde Start an d'Saison. Ech hunn héieren, dass eng super Ambiance ass wärend de Matcher. Ass dat wouer? Jo, effektiv spillen eis Hären oft sonndes owes um 6 Auer an do kommen ëmmer genuch Leit kucken. D'Tribün ass ëmmer voll. Virun allem kënnt do erëm eis Zolwer Musek, ënner anerem och mat eisem Buergermeeschter, den Här Georges Engel, dee mat senger Trupp on dann e bëssen fir Stëmmung suergt an dat ass ëmmer da ganz flott. Ier ech elo mat mengem Training ufänken, häss de Loscht bëssen däi Schoss ze üben? Gären! Sou Laura, ech weisen der elo wéi ee schéisst. Also déi riets Hand Mëss de sou op de Ball, déi lénks eben säitlech. Dann am beschten ëmmer d'Fangeren bëssen auserneen. Dann gees de bëssen an d'Knéien, voilà, an dann drécks de Ball no uewen, am beschten schéin am Bou an dann schéiss de Kuerf. Perfekt! Merci. Maja, du kanns dat jo scho ganz gutt. Solle mer e bësse méi wäit elo goen? Ok. Lo maache mer Match. Allez Meedcher, kommt! Eent, zwee, dräi, Zolwer! Ech hunn e ganz gudde Moment mat Iech verbruecht an ech hunn Basket nach méi gäre wéi virdrun. An et gesäit een och einfach déi Solidaritéit an déi Mannschaft wou Dir sidd, dat hält Iech einfach zesummen. Mir hunn eng super Ambiance an der Ekipp, sou gutt um Terrain wéi och ausserhalb. Also mir verstinn eis alleguerten ganz gutt mateneen an virun allem och wann et dono heescht fir nom Match nach en leschten an d'Buvette drénken ze goen. Bon, mir däerfen natierlech och net vergiessen, dass de Club hei net giff fonctionnéieren ouni all eis benevol Leit. Also virun allem e grousse Merci och un si. Ech soen der villmools Merci Stéphanie, et huet mer wierklech Spaass gemeet a wéi gesot, wann der déi nächst Kéier eng Spillerin bei engem Match feelt, dann weess wou ech sinn. Jo, ganz gären. Ech komme gär op dech zeréck. Mir si gläich erëm zeréck bei engem neien Episod bei Move. An zu gudder Lescht net ze vergiessen. Suessem, je t'aime. Ciao!